Khangabok Assembly Constituency ki manung chanba National Highway 102 dagi nongpoklomda changba sorok wangma Commando Complex taba Lambi ase matam kaya gi mamangdagi sembiraktabana Khudong Thiningai oirakpadagi ngasi ayuk Lambi ase gi nakyata leiriba miyam tholaktuna Lambi Thingjinkhre Commando Complex taba Lambi ase Khangabok khakta natana hayelabu khungi prajasingi su yamna maru oiba lambi amashu oiribani Lambi ase gi nakanda maru oiba mahai Tampham sangama shoot laiba maramna mahiroi singna school chatpada amadi ana ayek yarakpa matamda khudong chadaba kaya mayoknare hairi lambi tingbagi khongjang aduda saruk yarambi nupi amana phongdorakpada lambi ase sembinaba haiduna kendra ki MLA dasu haijakhiba kaya laikre hanana CM oramba N Biren dasu lambi ase sembinaba aiba cherol pisinduna haijakhiba laikre amadi local elected persons singdasu haijakraba fawbada maru oiraba lambi ase sembiraktabana miyam thoktuna Thingjinkhibani hairi Mahakna makhatana hai nong khajitang tabaga lambi asi khutsemgi ichak thokpana nong tabada nong tadaba matamdana komgi kom ngakta ngaiba maramna mi amata chatpa yadre mahairoi singna cycle tongduna school chatpasu tusinduna asokapan yaure maramaduna miyamgi khanbiraga lambi asi mari leinaba singna mideng changbiyu hairaduna ngasidagi lambi asi sembidriba fawba thingjelagani haiki koigi surangwa Commando taba lambi si yamna phattaba maramna akhoi nupi khana ban tawjaba sida mayamna su soi tawi adu akhoi haiba yaba MLA kendri MLA da su kayarak hana hajarure adu hana CM Biren da su koi application thakre aduga matam gi jila member su hajari adu kanam tana hana tuna yengbi da bai manamna sorok si ising chawduna matam su pa nong kitang tabaga kucheng ising ichaw thokna leire aduna chatra naharon kaya satpham su na tai chadre akhoi alaman kaya lambi chatpada su khudong chadre tuchanba kaya yaure sokpa kaya su yaure aduna machi mari leidabana tingchenbi oina haijari lambi se khoi sembi dibaw matam kaktana khoi thingjanjagadori masida kanagomba lamhenduna changang patharaga di aphapata thokpa daido masar pujagani aina khoi haijari